Jesus het gseit: Denket nöd, ich sick cho, um s'Gsetz oder de Prophete ufzhebe. Ich bin nöd cho, um ufzhebe, sondern um z'erfülle. Bis Himmel und Erde vergönnt, wird au nöd de schlinscht Buchstabe vom Gsetz veränderet. Alles wird erfüllt werde, Punkt, wer also eis vo de schlinschte Gebot uflöst und de Mensche entsprechend lehrt, wird de schlinscht im Himmelrich gnennt werde. Wer sie aber tuet und lehrt, de wird grous gnennt werde im Himmelrich. Gottes Plan het sich über Generatione entfaltet. Und Jesus erfüllt jedi Verheißig. De Glaube wachst Schritt für Schritt. Gott begegnet jus, wo mir sind. Er rüft jus zu tüferem Ghörsam und tüferer Liebe. Heiligkeit wachst nach und nach. Bekehrig isch e Reis, kein Augeblick. Gott führt us geduldig nöcher zu sich. Säg hüt ja zu sim Wäg. Hüt, folg sim Wort, Punkt, kommentier. Herr, für mini Schritt.